الحمد لله وصلى الله على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، o ga rono, xa ga rono ke kitaabe be noxo sasa. مهم جدا. A ra wa seren diina deberina nda. A ra wa seren diina deberina nda. Tannaxate hadise ya ni. Tannaxate ke hadise. A wasi pour na seren diina deber. Parce que diina ke, ibadatu ni ɲaani, mana batiyu, salle, sume, jakka, a do akhlaq, jikkunu. A gabe, muslimo ku ya importance kin batiyu kuyisi. I na négligence dabari sirin, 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 sirin jikkun kama. Ganni tuwano ku i ɲi i ga rono kitabu noxo, nan daga tannaxate hadise mu, i ra ga sere ndi nan dabarni. C'est-à-dire ke kitabe banen tono ŋo maxa kitabu noxo a toxo ŋa na al-Arba'in. Ken na Arba'in an-Nawawiya. Nawawi xalle ɲaana ke. Mais fo gabe tana dabar. Objectif be ga ɲi toujours, parce que sefe ŋa na gabo ma seren xa ga do noxuni yogo na ke sagar bakano. Na tannaxate hadis xoore kafme, seren ŋa na gol ɲati an ŋa la hada ga so. Ça l'objectif. Voilà. Donc, pour te dire, toi, je pense que tu ne comprends pas très bien ce que je dis. Parce que Arba'in Hadith Nawawi, ce n'est pas, c'est son livre qui s'appelle Al-Arba'in, les 40 hadiths. Il y a eu beaucoup d'autres livres qui ont été écrits qui s'appellent les 40 hadiths. Mais c'est celui-là qui a eu beaucoup de succès. Qui a la daraja kita. Celui de Nawawi, l'imam Nawawi. Alors, le but a été toujours quoi ? Qu'est-ce qui était recherché par les ulama ? Les ulama se disaient que avec une quarantaine de hadiths, on peut regrouper l'essentiel de l'islam. Parce qu'il y a trop de hadiths, il y a beaucoup de hadiths, il y a des milliers de hadiths. Des dizaines de milliers de hadiths. Alors, on va chercher les hadiths qui sont l'essentiel même, le fondamental même de la foi musulmane. On va les regrouper et on va les enseigner aux enfants pour les apprendre. Et ça va leur faire leur personnalité, ça va constituer la base même de leur foi. Ça, c'est l'objectif de 40 hadiths Nawawi. C'est pour cela que chaque fois que quelqu'un vient pour apprendre l'islam, dès qu'il apprend un peu de langue, on essaie de le faire travailler sur ces 40 hadiths-là. Bon, et ça, ça va être une sorte de nourriture pour sa foi. L'imam Nawawi, rahimahullahu ta'ala, a karle mina kunya. Il est mort très jeune. Il est mort, il avait 43 ans. Donc, a ga bonno a wala mina kunya. O kenna koy nanti, wa cani lemine la ganta khilafin consacré na la dina. Mais ganni tuwano, presque la ira tina la tina danga, i kunga, i lemina ko ke muma ina ya consacré ne Allah dina nga subhanahu wa ta'ala. I gana ni tini ya har hamini do duba temi da xaso burebe. Wa ca lemine tini ya, ina ngammi do duwa, i gana xaso burebe, ina hammi do Allah. C'est tout à fait le contraire. Hein ? Les ulama, en général, ce sont des gens qui consacrent toute leur jeunesse à l'islam. Parce que l'imam Nawawi, il n'a pas fait que ça, hein. Il avait beaucoup d'autres livres. C'est lui qui a fait le Riyad Salihin. C'est lui qui a fait la compilation de l'imam Muslim en neuf volumes. Il a écrit beaucoup, beaucoup, beaucoup d'autres livres qui sont des livres références aujourd'hui. Alors qu'il est décédé à 43 ans. À 43 ans, ça veut dire quoi ? Lui, il a consacré toute sa jeunesse à ça. À la recherche du savoir, à l'enseignement, à l'écriture, et cetera. C'est tout à fait le contraire de la jeunesse aujourd'hui. La jeunesse aujourd'hui, la jeunesse musulmane, a tendance à se dire, je m'occupe de moi-même d'abord, après, quand je serai grand, quand je serai âgé, je m'occuperai de la foi, de la religion. C'est tout à fait le contraire. Voilà. Donc, l'imam Nawawi ne kiyayi, rahimahullahu ta'ala. Hadis fana be a ga da riti, ken hadise ni, importance be ga ŋanniye ŋa dina no. Ŋanniye, anniya. Voilà. Ken hadis fana. Ŋanniye importance be ga yi. Waxati ni yogo ni, an ga muku yogo ni ga tini nanti dina l'essentiel ncuna fo noxo ɲa. Il faut faire quand même attention à ça. An ga xalan toxo ken quand même, parce que yogo ni yedu inta fo sire de barni, mais an ga na doxi tandi muku Allah ga kebe tu comme suda ken wasi. Ça c'est faux, ça. Ça c'est faux. O ga na ti ŋanniye nafa, na, donc, fo xore ɲa dina ŋa, o no do ŋanniye be ga golle tuncin. Golle an ga na ɲa deberini, ŋanniye be ga tuncin. Sangana golle deberi, ŋanniye ga ntana ga tuncini. O no do ke ɲa xima kan taxa golle ke. Xa ŋanniye ke bane, fo noxo ke bane, bane, bane. Kundunga. A yogo ye baraje ŋeme, a yogo baraje de, nafa sute. An ga na taxu yero waca, an ga tini nga mo kori na misiri dinka ta galla danga. Hari ga na tan na bartan bagandi misiri, bartan bani bagandi, o ma kuran tuga, ke ga so anda ti awa, mo gol ɲa siri ngande awa ila akhiri. Donc, an ke ngande kun na xafu ɲa, kun na xafu ɲa. Kun na xafu ɲa. Voilà. Donc, là, le but de ce hadith-là, parce que chaque hadith dans les 40 hadiths, chaque hadith est une, j'ai même envie de dire, est une philosophie. C'est le choix. Pourquoi l'imam Nawawi, qui a dû traiter des dizaines, voire même des vingtaines de milliers de hadiths dans toute sa vie, ce qui a fait que son choix tombe sur ces hadiths-là, pour n'en choisir que 40 parmi les dizaines des milliers de hadiths qu'il connaît, c'est parce que, effectivement, chaque hadith répond à un besoin particulier. Là, c'est l'importance de l'intention. Ŋanniye. Soninko na dara ŋanniye. Mais quand on dit l'importance de l'intention, je dis, là aussi, il faut faire attention parce que le simple fait d'avoir de bonnes intentions sans faire des actions, ça n'a pas de sens. Il y a des gens qui, par exemple, quand ils font une transgression, tu leur dis, mais ça c'est haram, il va te dire, ah ouais, Allah, il sait ce que je pense. Moi, ce que je pense, c'est bon, Allah. C'est comme si il y a une possibilité de rupture entre l'intérieur et l'extérieur. C'est faux. C'est-à-dire que ceux qui font ça, hein, en fait, prennent ça comme prétexte pour ne pas agir, alors que le Coran, il a appelé à l'action. La Sunna a appelé à l'action. Donc, l'action, ça veut dire que là, qu'est-ce qu'on va étudier ? On va étudier le fait qu'il y a un lien très, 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 très serré entre l'acte et l'intention. L'acte n'a pas de sens sans l'intention. L'intention non plus n'a pas de sens sans l'acte. Voilà. A ti, عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب. I da raga mu'minin amir maxa, an a wureni bakka maxa. Selon l'émir des croyants, أمير المؤمنين, أبي حفص, Hafs faba, le père de Hafs. Hafs koni. Umar ibn al-Khattab remme. Umar ibn al-Khattab رضي الله عنه. قال, a ti. A ti. قال, kunti. Umar ibn al-Khattab. Il a dit, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. J'ai entendu le prophète. Ndalla fare mugu يقول, a ga tini. J'ai entendu le prophète صلى الله عليه وسلم dire. يقول. A ga tini. إنما الأعمال بالنيات. Gollun ŋa, i na ŋanniyu ɲa maxa. Alors là, ke hadise kundu sasa, a tafsir nda ko tanya. إنما الأعمال, gollu ŋa, بالنيات, ni ŋa no ɲa, qu'est-ce que ça veut dire? Tuwanu ku controverse ɲa no tuwanu ku naxa. Yala huma digame ke wurena إنما صحة الأعمال ya ba. Gollun cahantaxu بصحة النيات, ti ŋa no cahantaxu ɲa. Ma wureni ya ba إنما كمال الأعمال. Gollun timmantaxu. بكمال النيات, ndo ŋa niyun timmantaxu ɲa batte ŋa ba. Soxe ŋa na xonti. Yere, yogoni kunda kite ke kara, nan ta wureni kamalu ɲa. Xa, nke ga ra fo me famu key, ken ni ya, gollu nta bana, gollu yogoni nta sahana, ŋa niye ɲa ga ma saha. Gollu yogoni, i ra sahana ŋa niye ɲime ga ma saha, xa i nta timmene ya. Waranta yere golle digame ke tranché no ko soro ku a tranché no moxo ke bi mana na kite ke kara moxo yogoni. Na misale kin xay. Sere ga na ri mo sa janaba ɲa na fate ŋa ri sigi ŋa ra le kambe ŋa po a kati jin noxo. Ama hara simana ti janaba yi fate ŋa le. Bon, tawoye ɲaana i ta, a kati jin noxo, a ga boga, a ga kiɲe sella ŋa, ko duto. Ah, oui, bon, baga giri wan xiyar. Donc, ken na xos gam janaba kay duba. Kera gebe. Yere wotiniya, إنما صحة العمل. Golle ke sahantaxu ŋa yere, بصحة النية. Parce que ŋa niye ke be an ga kati na, an daga pate ɲamulonti. Matuma, xadi digame ke fam. Voilà. Donc, gollu ɲogoni woyi nta timmene ŋa niye ke a ga ma timme, ŋa niye ke a sirin nani. Gollu yogoni ya nta sahana yimme a lew, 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 lew. Wo ken bire, nke préféré tuwano be ni ga ti, nanti إنما الأعمال, gollun cahantaxu ndo i timmantaxu, i ni fili su kono. I ni gollun cahantaxu ndi timmantaxu, بصحة النيات وكمالها. Voilà. Là, nous avons cette parole du prophète صلى الله عليه وسلم, إنما الأعمال بالنيات. Il y a aussi bien en arabe qu'en français une lourde controverse entre les ulama sur le sens de cette parole. Il y en a qui disent en français, les actes ne valent que, hein, par les intentions. Alors, ne valent que, ça veut dire que les actes sont nuls. À ce moment-là, on parle de validité. Quand on dit les actes ne valent que par les intentions, ça veut dire que les actes ne sont valides que si les intentions sont valides. Alors que d'autres ulama disent que non, il ne s'agit pas de validité. Il s'agit de la perfection. Il s'agit plutôt de la perfection. Voilà, c'est-à-dire que la perfection des actes dépend de la perfection des intentions. Ah, cette controverse est très, très, très longue dans les livres islamiques, mais moi j'ai choisi le point de vue de ceux qui disent qu'il faut comprendre les deux. Les actes ne valent et ne peuvent être parfaits que par la validité et la perfection des intentions. À ce moment-là, on prendra les deux interprétations. Voilà, j'ai donné l'exemple de quelqu'un qui a le janaba, par exemple. Et ben, il oublie qu'il a le janaba. En passant au bord de la mer, il a un peu chaud, il dit, bah, je vais me rafraîchir un peu. Il entre dans l'eau, il sort. Il n'a pas pensé à son janaba. Mais une fois qu'il est sorti, il s'est dit, mais tiens, je viens de me laver, donc ça doit être valable aussi pour mon janaba. J'ai posé la question aux élèves, ils ont dit non, c'est pas valable. C'est pas valable, pourquoi ? Parce qu'il n'y a pas d'intention. Là, on dit que cet acte-là ne vaut que. On peut pas parler de perfection. Là, l'acte est nul, carrément. Voilà. L'acte est nul. إنما الأعمال بالنيات. Alors, digame tana yere xati. إنما الأعمال بالنيات. الأعمال جمع من. Golle ɲa ma gollu ɲa. Gollu. النيات xa, Jam'u ɲa. Ŋanni yo. Pourquoi? إنما الأعمال بالنيات, gollun na ŋanniyo ɲa maxa. Awalan, fi fanan ke labante yana, c'est-à-dire golle su di ŋanniya. Parce que ŋanni baane ra to golle cudo. Saxe wala la. Lenki ŋa na ɲi salli, ni ŋa na salli ŋanniya, xumbane ŋa na salli, ŋa ma salli ŋanniya, la tini bo daru ŋa di ŋanniya bane, c'est bon. Non, إنما الأعمال بالنيات. Là, on a utilisé le pluriel des actes et le pluriel des intentions. Ça veut dire que chaque acte doit être intentionné. Et c'est très important. C'est très important. Parce que souvent, il y a l'automatisme aussi. On s'automatise un petit peu dans l'acte d'adoration. On a tellement l'habitude, on le fait, on le fait, on le répète, on le répète, et on finit même d'y penser quand on le fait. Ça devient automatique. Alors que golle baane be su ga yi, chaque acte doit être intentionné à part. Je dois à chaque fois renouveler mon intention. C'est pour ça que أعمال. Deuxièmement, a ga ti الأعمال, إنما الأعمال, oui, qu'est-ce qu'on entend par acte ? Voilà, c'est comme ça qu'on va s'apercevoir que la traduction est mauvaise en français. الأعمال, on a traduit les actes. Hein ? Oh. الأعمال wure ni mane? Est-ce que digame, a na amalu noxo ɲa ba? Ha? Digamu. Digamu, est-ce que digame ni gollu noxo ɲa manti no? Ha? Mais oui, parce que on est silama kun cefe ɲa noxo. Junubu ndo baraje nga kitene fofo a toxo ɲa na amal. Là, nous sommes en train de parler de tout ce qui peut être rétribué, récompensé ou châtié. Que ce soit une parole ou un acte. Donc, الأعمال ici, il faut pas le prendre dans le sens physique du terme, c'est-à-dire golle be, إنما الأعمال gollu, العمل. Nas ma ko golle mbana bana. Non. Même la parole, c'est un acte. Même le sourire. Hein ? Même le sourire. Oui, même le sourire, bien sûr. Même le sourire, c'est un acte. Non, là, c'est-à-dire qu'on nous demande, fofo ga baraje kinni ma ga junubu kinni. A toxo ɲagani digame, a toxo ɲagani golle, a toxo ɲagani. Bon, donc, amalu, a wure, arabun xannen ŋa, يشمل الفعل والقول. ولهذا الرسول ما قال صلى الله عليه وسلم: إنما الأفعال، لأن الفعل، Allah farma, il a fait un bon choix entre deux verbes. Bon, a da sugandi siren dabari filli na xanga, fi'lu do amalu. Fi'lu, galiban a ke ɲana do, sufe nga fo be dabari. Ma di pam. Ha? Voilà. Fi'lu, a ke ɲana, gollu be ni, bon, a ke ho, sufe nga fo be dabari. Barakallahu fik. Shukran. Bismillah. Amalu ken xa, a ken dabarinde ɲata. Dabarinden kunga, waxati ni ɲogoni, a seren waxati kati, a da fo bure daga. Adama, a ma daga kati do kati wara may. Mar ma xadim pam. Wono dabarinde ɲa kono. Donc, mana a diga muwa. Ma gebe. Di kati, ta da fo bure daga, man dabari. A xa kan ta salli. A da fo a dabari. Non. Sere be ga taxu a ma salli, qu'est-ce qu'il a fait ? A da man dabari. A da fo a toxono. Ah, là, on va aller plus loin. Faire est un acte en islam. Ne pas faire est un acte. Na dabari, golle ɲani. Na maxa dabari, golle ɲani. Parce que ni règle kina xay. Qu'est-ce qu'on appelle acte ? Silamaxun noxondi. O na do fofo raga baraje nga kitene, ma junubu nga kitene. Axa, toxonde, a tarku, na fon toxono, na maxa dabari. Dabarinde ya na xay. Ma tuma xay ni ga mege fa. Sere be ga na ni masalan. ترك الصلاة. A da sallen toxono. فعل شيء ما ولا ما فعل شيء؟ Ha? A da fo dabari. Parce que kella ɲana sababu ye, fuqaha ni ɲogon ga wona ka. Ma kebe. An ga ma fo de bara ta kala. Idan, إنما الأعمال بالنيات, xa haqilen toxo du. Attention. Faut pas aller trop vite parce que digam ke ɲa ni ga ta xadanga le choix, Nawawi ga sugandu be ndeberna di suku batara sugandu fe. Yo, soro ku ŋoni xiya, woni wuttu a karma, ŋoni xara, woni tanga, wona dagi ko soro ndanga, mais a na ɲi o yime ma duguta digame ke famu sirin, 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 sirin. A na famu. C'est un choix philosophique. C'est là, on est en train de placer, on est en train de t'indiquer la place de l'acte en islam et de l'intention. Qu'est-ce que c'est que l'acte ? Golle ni manne, ndok ngandanga, tout ce qui peut être rétribué, baraje nga kiten fo, tout ce qui peut être rétribué, s'il y a le ajr, c'est un acte. Maintenant, ça peut être le fait de ne pas faire, de n'avoir pas fait. Quand on dit acte, ça peut être le fait de faire quelque chose, ça peut aussi être le fait de ne pas faire quelque chose. Quand tu vois quelque chose qui est haram, et ta pensée vient à Allah subhanahu wa ta'ala, tu dis, Allah, il a interdit ça. Je m'en éloigne. Et tu t'es éloigné de ça. Ça, c'est un acte. Mais c'est un acte qui ne consiste pas à faire quelque chose, mais qui consiste à ne pas faire quelque chose. Voilà. Binniyati, ti ŋa ni ɲa maxa. A wure ɲa bire so na kumba kuti. جدد نيتك كما تجدد وضوءك، كما يقول العلماء. جدد نيتك كما تجدد وضوءك عند كل صلاة. Sere sire, an na ŋanniyen kurumbaxundini foncu ya, xo an ga n calli jin kurumbaxundi salle jin kati. Naam. A sababu men ken ndi filli, ali bugu me ni wandi en do, gollen do sefe. Alati لا يكمل القول والعمل إلا بالنية. Wono babu tanayno. Wono babu tanayno. Wono limanan ka babu ɲayno. Wono limanan ka babu ɲay. No, mi limanan ka babu nga fini ku sikki so amalin to name. Wono gollen babu ɲayre. Xay famu. Non, wono limanan ka babu. Serenti ke sondo men noxo i tongo di talla. Xay to ko. Ken ni bana problème. آمن؟ هل آمن؟ ما آمن. Arsala ngumen diga men do ke. Fangri yere ya. Ma do koti nene nga xanta sondo men, هل آمن؟ Ado ko ay sondo men, ado koti nene nga, ولم يعمل بيده. أي بالجوارح كما قال صاحب الرسالة. هل آمن؟ Non, wono imanu ɲa sefe nga. Wono imanu ɲa sefe nga. Yere wono golle ɲa sefe nga. An fam, la valeur de l'acte et la place de l'intention. Golle ke ba nga deberini xima be gay, ado ŋanniyen place nga ni ke be dina noxondi. Et surtout ici, l'importance be ga digame ke yere, l'importance be ga, an fam, de renouveler en permanence son intention. Pour ne pas tomber dans l'automatisme. A na ma xempe, a na ma daga xenu, woto wurundano o suyi kentu. O ɲa gana accident deberini kamma. Ando woto kille be gana dambu. An ga ma mulli ken kille bana kalla no ɲa. Parce que tu regardes plus. An ga presque an ga sutu ye ke no ko soro ɲa mbakati yere soro ncike ya yere gindu ku ngana dangi yere ɲa xaw sikki antele automatique mando ba, sar bure ganga mu kota baga sere be ganta sikki an ga no kebe simata sikki a ganta sikki. Automatisme ɲaana diina xa bonondi. A na faamu. Diina, an ga na toxo a deberi, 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 an da fo be kan, an ga deberi, an ga deberi, an ga deberi, legerni ŋa, a waxati ŋa na kiɲa ta ɲaana maxa comme un acte mécanique. Ha? Yo, ke ŋa, ke ɲa fay ke sufigan ko ku, sere wo be ni ga sufigan ka ko ke i ga daban deberini katta, i wo tarkis deberini ke diga me kamma sirinŋa, ha? Nanti, comme i na muslimen condome ngol ɲaŋundi, na sondome ke xawondi, na ɲile sondome ke birandini. Effectivement, a siri ɲaana. C'est très, très bien. C'est très, très, très bien. Mais, bon, problème be ga ken xay, an na ma daga xelu travers tana xati. C'est-à-dire, bon, il y a des gens dont leur islamité est une islamité mécanique. D'autres est une islamité philosophique et verbale. C'est les deux. toute façon, i su ma ɲa. Hein? Il faut pas tomber ni dans l'un ni dans l'autre. Nan daga ta, an ga na yogoni mugu a ta be, an ga na yogoni mugu i ga digamu sur la spiritualité, tu vas dire celui-là, c'est un grand wali. Mais non. C'est-à-dire qu'ils apprennent des mots, i ga na xotu yogo digamu yogo na tangana i ga na sofanda. Idan ma tuma ga da famu. إنما الأعمال بالنيات. A fasiri sire na manne, gollu na ŋanniyu mbaane ya maxa. إنما الأعمال بالنيات. C'est pour ça que j'ai préféré cette traduction, les actes ne valent que par. C'est très important. Ce livre-là, je l'ai traduit en soninké, je l'ai en soninké écrit. Surtout toi, je crois que tu en auras besoin pour apprendre quelques mots en soninké. A soninké ŋi maxa ordinateur noxo. Ma édité de. Ce n'est pas édité, mais je l'ai dans mon ordinateur. إنما الأعمال بالنيات, gollu na ŋanniyu mbaane, baane ya maxay. Ken baane. وإنما لكل امرئ ما نوى, ma ken ɲa ta baane. Xada ko, xada ko, parce que xanda ɲa xara ŋa, il faut xana xara xara moxo san ta ɲa. وإنما لكل امرئ ما نوى. Xamati لكل امرئ. لا. وإنما لكل امرئ ما نوى. Xama xa mungu do nan ta xado arabiya ɲa xara ŋen na may. Nda xa selendi kille ɲa i folo mane. Xa selendi ke wure fati nan to xoran ko xa qaida ni ŋara. Wo sere su, an ga da kebe ŋanniya, ken baane ɲaana nda. Sere su, à chacun ce qu'il a intentionné. À chacun. وإنما لكل امرئ. Si je traduis cette phrase-là littéralement, je dirais, à chaque personne. Il n'appartient à chaque personne, parce qu'il y a le mot إنما, hein, qui réduit le champ. وإنما لكل امرئ, il n'appartient à chaque personne que ما نوى, ce qu'il a intentionné. Voilà. An ga na golle deberi, an ga deberi ti ŋanniye be, ken baane ɲaana nda golle ke. Ma fo ŋa la. Hadise ke mo nere. Hadise ke ɲeme ma ɲeme. Ha? A ɲeme. Hadise ɲeme. Là, le hadith est fini. C'est la fin du hadith. Le reste est parabolique, tout simplement. Toute la philosophie du hadith est là. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Mais après, le prophète, il va donner un exemple, tout simplement. Le reste, ce n'est qu'un exemple. Mais on peut prendre un autre exemple, un autre et un autre, un autre. Ada misalu mbana kini non. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Ken manne, استطراد تمثيلي. C'est une extrapolation pour donner un exemple, tout simplement. Mais digame ke ken cunu ke ay. وإنما لكل امرئ ما نوى, sere su ga ŋa kebe ŋanniya ken ɲaana. Waxatini ɲogoni, n ga na ɲi ta xono waxati ɲogoni, xirisu xoro ku be ni ga dangi, waxati ɲogoni n ga na ɲi. Moi, j'aime bien la biographie des grandes personnalités islamiques. J'adore. J'adore. Tout le temps, j'achète des livres sur la biographie d'un tel ou d'un tel ou d'un tel. Ne ke mulla buru, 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 par exemple. Parce que souvent, je me demande comment ça se fait que quelqu'un puisse, comme Mohamed Al-Afghani, par exemple, des gens comme Mohamed Al-Afghani, c'est un Afghan, mais qui s'est senti responsable du monde musulman tout entier. Il s'est senti à un moment donné responsable de tout le monde. Il ne pouvait pas vivre tranquille. Il a pérégriner partout dans le monde musulman pour leur dire : réveillez-vous, réveillez-vous, réveillez-vous. Et waxatini ɲogoni ntini ya, mais je me demande, mais comment, o su na kitab banu ko xara. كلنا نقرأ نفس الكتب، ولكن هذا يقرأ وهذا يقرأ، هذا يشعر بشيء وهذا يغفل عنه. Xasun kitab ban ko xaran, on lit les mêmes choses, le même Coran, la même sunna. Mais comment ça se fait que waxati ɲogo yogo il devient hyper conscient de quelque chose? Certains xanari, il lit le même texte, mais il n'est pas du tout conscient de ces mêmes choses. Moi, souvent, ça m'intrigue. On dirait k'a ɲana ma xo, antu ko soro ku kutu ngani kebe wori ma woriya. Comme si il n'a, i ma xara. Si, i da xara. Mais la sensibilité. Waxati ni ɲogoni, il y a la sensibilité aussi de la foi. Quand on a la foi profonde, an ga na limana nga ko jupu jupe nga na serenga, en sensibilité, ça de, fo nta xa dangi nanga digamun noxonti. Fo nta xa dangi nanga digamun noxonti. وإنما لكل امرئ ما نوى. Sere su ga yi, an ga da kebe ŋanne ya, ken baane ya ɲaananda. Ça, innama wuren ke ɲa, ken baane. Madu ma xalifa. Innama an ga da wori noxu sa wuren ke. Ken baane. Ke digame kunu sasa, seren cu da mugu. Mais seren cu ta sobini nanti ke digame kunu sasa. Duna ga kere wacca, duna kere ti ke. Est-ce que soro kuwo? O su ga kebe ko mumin ni ɲaano we, muslimo ɲaano we, kundu, kundu, kundu. Est-ce que tonŋu ɲaani ke su di ba? Han? Ay, tonŋu. Est-ce que sun tonŋu? Han? Mais sere ŋa na kebe ŋanni, ke ɲa ɲaana maxa, mais pourquoi o ku ga na ɲogoni ke ŋanni a ga do ba? Comment ça? Donc, mensonge yogo a no, gare yogo a no, soro ku ga birene tay, الناس ينوون الدنيا. Ŋanniye be ga seren cu maxa lenki. Ga mulu na kebe kita fina. La priorité, la première des choses, la plus importante pour les gens maintenant, الدنيا. Le reste, c'est du blabla. Excusez-moi. Parce que الرسول عليه الصلاة والسلام, وإنما لكل امرئ ما نوى. كيف الدنيا، الأمة الإسلامية، o ga ra kebe lenki. ننوي الصلاح وننوي الإسلام وننوي الخيرات وننوي وننوي، ولكن fofo nto daga ken noxonti. Har baane. Donc, an na ɲini ta. Garanta annabi ɲi men digamen noxo, an hadamarenmun digamu ɲa noxonti. Yalla bari ina xana ŋanni xana sindi Allah da subhanahu wa ta'ala. C'est pour ça, toujours, nke ga kon xada. Toujours, hari nke darsu, hari nke ko da tafsir kin ko ngeda. Nke do xaralle man na xanga client ma hunde. Non. Dawru yani maxa nga jouer un rôle, j'ai un rôle à jouer, toi t'as un rôle à jouer. Il faut que chacun joue son rôle. Faut pas que sere baane ga ne ranga simon xonanti. Non, c'est la grande client ya grande daga. Kebe ga maxa ndanda. والله يأتي بخير من ذلك. Man lagar furta gam parce que. Man ma defam. إنما الأعمال بالنيات. Barken na lo tuwaxu ŋa. Xaralle ma ŋanni ndo xaramoxe ŋanni. Xaralle ma lamuru talla, xaramoxe na kine talla. ولهذا لا بد من المحبة بين العالم والمتعلم. Fo me xanuye na ɲa tuwanan xa do tuwalle ma, xaralle ma naxa. Xirisu ko ɲa garni ŋa yere men kalle ŋa pasi danga, xaralle man kalle. Nke re fotu ke ŋa. Nde fotu ke ŋa, ncantri ŋa Haji Kabe. Lemine ke toxon ke ɲa. Harana ke lenki tabungune gel 99 ma 2000. Lemine ke ga boni ma ncantri ŋa Dakar. Nke mele lemu sikki me bulu ɲiɲe ŋure. Xa harandan ke lenki, a ken kalle ke ga taxi ŋa moxo be, kun kalle ma taxi ŋa kundu. Ma taxi ŋa kundu. إذن، إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. À chacun, à chaque personne, ce qu'il a intentionné. C'est pour ça, souvent, je me pose la question, et il est tout à fait normal qu'on se pose la question, est-ce que nous sommes sincères dans toutes ces prétentions de réforme, dans nos prétentions, dans les prétentions des musulmans aujourd'hui, quand tu les vois, tu penserais qu'ils sont prêts à faire quelque chose, ils sont prêts à, mais ils n'y arrivent jamais. Allah, et le prophète صلى الله عليه وسلم, lui, il a dit, وإنما à chacun ce qu'il a intentionné. Si on avait vraiment l'intention sincère, on y arrivera. On y arrivera, parce que c'est le prophète qui l'a dit, عليه السلام, وإنما لكل امرئ ما نوى. Mais si on doute nous-mêmes, mais le musulman aujourd'hui, il est complètement, Il est dans le doute, il doute lui-même. Quand on a dit, on a ke golle de bana, oh non, faut pas, il faut des millions d'euros, il faut. C'est, bi maana, le sahaba ni radiyallahu ta'ala anhum, ku be ni ga do Allah faaren batten ŋa, wa hum, ils étaient 300 personnes. Mais lorsque le prophète leur a dit, sallallahu alayhi wa sallam, eh bien maintenant il est temps de faire face, ils ont fait face. Allah, il les a aidés. C'était le Badr. Mais lorsqu'ils étaient nombreux, dans le sens contraire, i gabo ŋa ni, lors de la bataille de Uhud, là ils étaient beaucoup, ils étaient nombreux. Qu'est-ce qu'ils ont dit ? Selon les historiens, ils ont dit, bah, ben, cette fois-ci, ben, on va en faire une bouffée. Voilà. Wotel li to ni a ta, on a daga ta ho kille. Qu'est-ce qui s'est passé ? Qu'est-ce qui s'est passé ? Allez-y, il faut lire la bataille de Uhud pour voir. Lors de la deuxième année de Hijra. Tayyib, on daga misalu ŋa. Allah faaren jaabi sallallahu alayhi wa sallam. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله. Sere be ga na ɲa n porogoye ŋa na ɲa katta Alla di faaren ŋa. Hein ? Donc, celui dont l'immigration est faite vers Allah, c'est l'intention de l'immigration. Parce que ku phrase ni be ni, ku jumla ni be ni ga yere fo xana famu. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله، فهجرته إلى الله ورسوله. Ma ga fe. Ke ra labe na ra mugina Arabin xanne ŋa folo mani me a ra ti mugini Soninkan xanne. Parce que an ga na ti sere be ga na ɲa n porogoye ŋa na ɲa katta Alla di faaren ŋa, n porogoye ni katta Alla di faaren ŋa. Ken ni digan xafu ɲa. Sella ga ɲa katta Alla di faaren ŋa, ɲa katta Alla di faaren ŋa, ken ni digan xafu. هذا كلام فارغ. Awreniya. فمن كانت نية هجرته إلى الله ورسوله فأجر هجرته أجر من هاجر إلى الله ورسوله. Taqdirat ni ɲa n digame ken ko Arabin xanne. Voilà. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله, celui dont l'intention d'immigrer, tu vois, est formée pour le faire vers Allah, vers le prophète alayhi salatu wassalam, c'est-à-dire pour venir aider le prophète sallallahu alayhi wa sallam, l'assister, renforcer les rangs des musulmans, alors la récompense de celui-là sera celle de celui qui est immigré pour Allah et le prophète alayhi salatu wassalam. Alors maintenant, cette phrase-là, il y a plusieurs formulations aussi en français, selon les gens qui le traduisent, mais l'essentiel, c'est de savoir tout simplement que il s'agit dans la première phrase de l'intention et dans la deuxième phrase de la rétribution, de la récompense. Voilà. Donc, an na tu tana fara jumla fana ke, a ken cefene do, ŋaniye ɲa kama jumla fana ni ŋa digamunu do baraji. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله. Awrena manne. فمن كانت نية هجرته. Sere be hijra, forogoye ŋaniye ŋa na ɲa, إلى الله ورسوله, an ga ta, n ga ta Alla di faaren cagata. فهجرته, ken pasare ɲana manne, فأجر هجرته. A ken porogoye barajen keta. Ha? Ken ɲana manne, أجر من, yemme ɲa barajen ŋa, هاجر إلى الله ورسوله. Kun kuti kuti bakka, parce que Arabun xanne ɲa sefe moxo ni ken ŋa. فهجرته إلى الله ورسوله, parce que kunna bane Arabun tini a xotte su manan, xotte su ga labene digamen noxon ŋa, a xanundinden daga. N ga na ta da كيف حالك؟ الجواب؟ يا أبا بكر براجي، كيف حالك؟ خيرا. Voilà, amma ta حالي خير. Amma xa yille, bi mana, anda halu ke xanundi, anta خيرا. Maxa ta خيرا, anta خير. Anta خيرا. خير. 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 Voilà. Anu. Idan, ken ɲa ni ke digame xa. ومن كانت هجرته. Sere be forogoye ŋa na ɲa. Voilà, kena, o da, on a vu le premier cas. C'est cet homme-là, sincère, qui a immigré pour Allah et le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Alors qu'il aura la récompense de son immigration. Le deuxième cas, ومن كانت هجرته لدنيا. Hein? Sere be ga na ɲa n porogoye, ay, ومن كانت نية هجرته لدنيا يصيبها. Duniya yere, المال، الجاه. Duniya wure fati fotana, duna wure, duna ke da mana duna dumpo. Voilà. Sere be ri yimme ŋa na ɲa. لدنيا, duna dum po ya da, يصيبها, ga mula na kita. Allah faren ke lay ku tunu ba. Hein, le prophète ne peut pas le savoir. Il y a que toi et Allah qui le sait. Le prophète, il a tout simplement dit, il a donné la règle. Celui dont l'immigration est faite dans l'intention d'obtenir quelque chose de dunya, فهجرته إلى ما هاجر، أو امرأة, ma ken pe ba. Ma yaxare, ou une femme, يتزوجها أو ينكحها, ɲaana xasu maxa. Xa kun cuuda nuska baane ɲa xobo, xa da nuska tana xobo. Xa da nuska ni ɲogoni muru, xa ni bogu bogu me wure. Parce que hadisu ku riwaya ni ŋa, i bakka bakka me wure ya. Comme ça, waxati ni ɲogoni, o ga na ɲi comparaison dabari matuna, an ga na ɲi hadisen tangana, ko tegano ko ŋa go ko ŋi mo goni filli wala sikko a sire nan na ken tuwa. Ha? A ga yaxini, فهجرته إلى ما هاجر إليه. A forogo e mbara jenna ɲa katta kebe, a ga forogo katta kebe. Ma ken pe ba. Voilà. Dans certaines versions, c'est أو امرأة يتزوجها. Hein? Il y a même plusieurs versifications. On a dit ici, version be go maxa yere, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وفي بعض الروايات، إنما الأعمال بالنية. Ken ɲa ni Bukhari me. بالمفرد. Dans certaines versifications, dans certaines versions de ce hadith, إنما الأعمال بالنية. Dans ce cas-là, niyya, là-bas, les ulama, ils disent que للجنس, il est générique. Non, on dit pas, bon, c'est pour l'intention, une seule intention. Non, c'est générique. Bon. Alors, à la fin de ce hadith-là, chez le Bukhari, il dit, أو امرأة يتزوجها. Ici, nous avons أو امرأة ينكحها. Ma ken pe ba. Voilà. Mais le sens est le même toujours. Celui qui fait l'immigration dans l'intention d'épouser une femme, dans l'intention d'obtenir quelque chose de la dunya, فهجرته إلى ما هاجر إليه. Il faut pas qu'il s'attende, يوم القيامة, il faut pas qu'il s'attende à autre chose. La récompense de son immigration sera celle de, hein, de quoi vers lequel il est venu. Voilà. A ga ri ti kebe, a xa a barajen cu xenpene ke ɲa. فهجرته, a baraje, mana forogo ke barajen cu su a xenpene minna. إلى ما هاجر إليه, a ga forogo kata kebe. A da fam. Voilà, i wa histoire go, xisa go ko ŋoyere. Kingani, sere be yugo yogo a ni ga ti nda ŋa Muhajir Ummi Qais. Yaxare yogo a ni Makka, a toxo ŋa ni Ummu Qais. Ummu Qais, a ga tuubi, a ga ro silaamaxu ŋa, ken bire ya Makka, a nta yigo maxa, yaxaren xa baane ra nta gunne ke kille ŋutu tanŋirini Mamadou Sabata. A da sartin katu nanti i be gi ke mulla, yaxu ŋa su, il faut an nan forogo di batte ɲa katta Madina. I nti yaxi da ŋa xa, mo ga na forogo nda jofe no bire be na yaxa. Yo. Yugo go no ŋa, i ken da xanu, a do fida batta da ge me a barama. Yo, a falle yugo ke do fere ɲa ta mi ga jofe ne Madina. Yo, geli sa ibni ku ga do wori ta. Kati xari hijira ŋa. Bon, to ga ko do fo kati ke yaxare ɲa de keliti. No, kati ke yaxare ɲa de keliti, ke ngari yere, ke ngamari ta Allah yaxare ɲa de riti. Ko fare diga me ke jofe fare toron sallallahu alaihi wasallam. Le prophète alayhi salatu wassalam, c'est le meilleur enseignant. A na xaranŋundana xoore ɲa alayhi salatu wassalam. O jama ke su ga taxuna ma dunŋe tini kati anke awa, a liti yaxare ɲa wala non. Al qaida ɲa, il a donné une règle qui reste valable jusqu'à yawm al-qiyamah. Il l'a pas lié à la personne. Voilà, ama a na do sere ke yetume. A da qaida mumkin a ti, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها أو ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. خلاص. A ken be ga ni mi xisa gume ŋa di, i diga me mugu. Sere tana xa be ga na haju tana, parce que ndu kuma na nan tire misale hijira ke bane fere. Golle tana songa de bare. Wa ke xaranŋa be noxo wa. Yogo yere an page xaranŋa sasa pour an na ɲa kosto ɲa xumbene son juga tine. Ah oui, إنما الأعمال بالنيات. يا أبنائي، إنما الأعمال بالنيات. An ga na buttu xoore ŋutu Alla da nan xara min la ndi nan pasana. Alla nan demana ke ɲa kam. An ga na buttu xoore ŋutu bura nan xara nan daga koy xa debe ŋa nan tamme an tano. Bon, an xa xalle ɲaana ke ɲa. A su ɲaana ke banata. Donc, an nan ŋa niyen sirundi, an ga golle su de barna, a ɲa tuwa murunde, a ɲa salle, a ɲa sume, a ɲa jakka, a ɲa fofo har tubabu golle ke banga de barni. An na, il faut an nan taxu, an na ɲille réfléchir siri pourquoi tu fais ce travail-là. An na illa ŋa niyen kurumba xunde, an xo ŋa na gamundi Allah subhanahu wa ta'ala. Donc là, je viens de raconter un peu une anecdote qui, selon certains ulama, serait à la base de ce hadith, provoquerait ce dire du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Il paraît qu'il y avait à la Mecque. Pourquoi je dis il paraît que ? Parce que le hadith, il y a une certaine critique sur le hadith, sur la validité du hadith. Pour ça, je prends mes précautions. Donc, il y aurait une femme qui était à la Mecque qui s'appelle Umm Qais. La femme s'appelle Umm Qais. Oui. Et elle était très jolie. Et elle n'était pas mariée. Beaucoup d'hommes voulaient l'épouser. Elle avait conditionné son mariage. Voilà. Voilà, par la conversion de son mari en islam. Elle avait dit que elle voulait venir à Médine chez le prophète sallallahu alayhi wa sallam, mais vu le désert et le risque qu'il y avait pour une femme seule de prendre la route, elle attendait de trouver un mari pour venir à Médine. C'est pour ça qu'elle avait donné la condition que si quelqu'un veut l'épouser, il faut qu'il soit musulman et qu'il ne l'épousera qu'une fois arrivé à Médine. Elle avait peur d'être trahie. Donc, et il y a un homme qui l'a suivi, et puis à un moment donné, il a été d'accord de venir avec elle à Médine. Il est venu à Médine. Et quand les gens l'ont vu, tout de suite, tout le monde a compris que celui-là, il est venu pour l'islam. Non, non, non. Bon, donc on a commencé à parler de ça à droite, à gauche, en disant, ben, celui-là, bon, de toute façon, c'est cette femme-là qui l'a, c'est à cause de la femme qu'il est venu. Et cette parole-là a tourné, a tourné, a tourné, et elle est arrivée dans les oreilles du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Bon, le prophète alayhi salatu wa sallam a voulu donner, c'est pour ça tout à l'heure j'ai dit que le prophète était le meilleur professeur, le meilleur enseignant, parce que le prophète a voulu en même temps donner deux leçons en disant une seule parole. Il a donné la leçon à cette personne à laquelle on reproche un peu son hypocrisie. Il a aussi voulu donner la leçon à la jama'a en leur disant : l'intention, c'est quelque chose d'intérieur, c'est Allah qui le jugera, c'est seulement Allah qui le jugera. Nous, on ne peut pas le juger parce que le hadith, justement, a mana ni kebe, a mana ni kebe, النية قلبية. Na sondomen noxo ɲa labanan katta juger. Sere ŋa na golle kebe deberi, kebe ga na kebe kita noxon ta, a ga kebe ŋa na kita noxon. Ken na ɲa sababu ku xa be ni ga ɲi fo ko ŋa danŋa, i na ti da Muhajir Ummu Qais. I na kuru. Ken na xa na xara bakay darsu ni na ɲa fillo. Xa kumbe ga fo ko ŋa da, xa kun na kuru, a xa be ga ɲa deberini, a xa na xara bakay. Là, les gens qui le dénigrent à droite, à gauche, comprennent à partir de ce hadith-là que le jugement de l'intention, en fait, dépend d'Allah subhanahu wa ta'ala. C'est au moment de la rétribution. Donc, que eux, ils n'avaient rien à voir là-dedans. Seulement le jour où il va venir devant Allah subhanahu wa ta'ala, là, il y aura de ses actes, tout simplement ce qu'il avait intentionné. En même temps, lui aussi, Muhajir Umm Qais, parce que la personne l'appelait Muhajir Umm Qais, lui aussi, eh bien, cette personne aussi tirera de cet enseignement-là une leçon. Voilà. Comme quoi, voilà, j'ai traversé le désert, j'ai souffert, je suis venu jusqu'ici. Maintenant, je suis compté parmi les musulmans. Je fais la prière comme tous les musulmans. Eh bien, par l'hypocrisie, tout simplement, je suis en train de souffrir pour rien du tout. C'est pas la peine. Bon, autant avoir des intentions sincères, parce que bon, s'il faut que tu fasses l'acte, ben, autant avoir l'intention sincère pour ne pas perdre les bénéfices de l'acte. Voilà. Allah ga na fami ɲugo na. Donc, xana hadise ke tanga siri. Wala apprendre par cœur, par